Minik koleksiyon ürünlerini seviyorsanız bu ürün tam da size göre. Biz bu sürpriz mini buzdolabının setini Temu'dan aldık. Önce mini buzdolabını açıyorsunuz, ardından içinden çıkan sürpriz mini market ürünleriyle rafları tek tek dolduruyorsunuz. Hangi ürünün çıkacağını önceden bilemiyorsunuz. Bu da açılışı çok daha heyecanlı bir hale getiriyor. Gerçek market ürünlerinin minyatür halleri ise oldukça detaylı görünüyor. Siz de bu ürünü incelemek isterseniz açıklamadaki bağlantıya göz atabilir, bu tarz eğlenceli ve ilginç ürünler için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.